Абоны бон ӕртынӕм октябрь бацыд нӕ адӕмы историмӕ куыд иуыл тугӕйдзагдӕр бонтӕй сӕ иу. 18 азы размӕ 1990 дыккӕгӕм азы ӕхсӕвыгон Ирыстоны цӕгат хаймӕ ӕрбабырстой мӕхъӕлы ӕфсад. Хӕдзӕрттыл артындзаргӕ, адӕмы цӕгъдгӕ рацыдысты. Райдыдта ӕххӕстмасштабон хӕст. Ӕрмӕст горӕтгӕрон район нӕ, фӕлӕ ма Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Ацы уӕззау тохмӕ иу фарсӕй кӕсын сӕ бон нӕ бацис Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн. Цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм уайтагъд ӕххуысмӕ ацыдысты. Хӕст хӕст у лӕгмар дзы фидауы, фӕлӕ мӕхъӕлӕфсад цы методтӕй архайдтой, уый алчидӕр зоны. Нӕ ауӕрстой нӕдӕр сабитыл, нӕдӕр зӕрӕдтыл. Давтой адӕмы ӕмӕ дзы бирӕты амардтой фыдуды мардӕй, бирӕты та дзы ныккӕндты фӕбадтысты фӕндзгай азтӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ уӕй кодтой стыр ӕхцатыл. Ирыстоны адӕмӕй никуы ферох уыдзӕн, цы уӕззау бонты сӕрты рахызтыстӕм ӕмӕ нӕ адӕм тыхст рӕстӕджы кӕдфӕндыдӕр сӕ кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй балӕууынц, уый. Ацы тохы чи фӕмард, уыдон нӕмттӕ абон ссардтой Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕрцыд сӕ рухс нӕмттӕ мысынӕн стелла. Цард цӕуы ӕмӕ фарнимӕ хӕссы. Уыцы тухийӕ территори ӕмӕ йӕ рӕстдзинад бахъахъхъӕдта Ирыстон. Ирон адӕм никуы никӕмӕ бабырстой, ӕмӕ нӕм чи рбалӕбуры, уый та хорзӕй ницы ахӕссы. Куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссары дӕр. Уыдон ӕрмӕст ныхӕстӕ не сты. Бӕлвырдгӕнӕг сын у истори. Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».